Papier, puszki i butelki. Z tego przychód jest niewielki, lecz składamy grosz do groszy, by się pozbyć tych dwóch koszy. Organiczne bioodpady bardzo lubią nasze kwiaty, więc zawartość pojemnika chętnie ta komora łyka. Wielkie sito, co dziś śmieci, przyszły kompost na dół leci. Wpadło ci tu coś przypadkiem? Sito znajdzie to ukradkiem. Wnet wystawią nam rachunek, jak za wikt i opierunek. Ten pojemnik to jest zmora. Powiesz, tam pcham do wora. Później nie ma innej rady, segregują twe odpady. Wybrać trzeba to do końca, choć to praca niepachnąca. Wielka hałda śmieci rośnie, nie wygląda to radośnie. Leży tutaj śmieć przez lata, a co roku jest opłata. I nie mała to faktura, bo wciąż rośnie śmieci góra. Tych zostawić nie możemy, bo się szybko potrujemy. Więc co zrobić, mości panie? Pozostaje nam spalanie. Jadą wozy pełne śmieci i rachunek znowu leci. Morał wiersza jest już blisko. Pchasz pan kasę w palenisko. Kilkudniowa sonda internetowa miała ułatwić prezydentowi miasta wybór znaku graficznego mającego być logotypem 300-lecia Suwałk, jubileuszu, który obchodzić będziemy w przyszłym roku. Pod ocenę internautów wystawiono 16 prac, które nadesłane zostały do konkursu ogłoszonego kilka tygodni temu. Grafiki zostały wcześniej już ocenione przez powołaną do tego celu komisję konkursową, ale prezydent miasta zdecydował, że ostatecznego wyboru dokona po zapoznaniu się z opinią mieszkańców. Najwięcej wskazań otrzymało logo z numerem 3. Nazwę miasta kończy linia zapożyczona z wykresu EKG, biegnąca przez kontur Polski. Całość zamyka napis Suwałki tętnią życiem od 300 lat. Na ten projekt zagłosowało ponad 1750 osób. Drugie miejsce zajął logotyp z numerem 10, nawiązujący do suwalskiej wieży ratuszowej wystylizowanej na ołówek oraz napis 300 lat. Piszemy naszą historię. Na tę koncepcję zagłosowało o 400 osób mniej. Spośród pozostałych prac tylko dwie uzyskały nieco ponad 500 wskazań. Pozostałe zdecydowanie nie spodobały się Suwałczanom. Ostateczna decyzja w sprawie rozstrzygnięcia konkursu i wyboru logotypu należy do prezydenta miasta.